Сахасри информационный бери сахалытыл нан тахары тынкырогот студияга Оксана Устинова лилибин. Оскулаларга хапыталны өрөмөнүктөргө дойду президенттин көгүлөһүнүн улукка килдерерге качествалак сыгынырдан Айса Николаев сородуктады. Бу уопсу өрөк тәхинтерилтелерин материальна технический инфраструктураларын бөгөр көтөргө уна саңардарга солталак бурайып, унан качествалактык уну көжүстәктүк үлелектәк бүтен илдерханыдыр. Республикага 240 быйыл 12 миллиард 900 миллионтан такса сол кобайтырылыбыт, онан биэхэн агыз уопсу өрөк тәхин оскулатыгар капыталны өрөмөнүдылдыга. Мусустар маңнайгы күнігер хударыстыны өңі порталығыр. Технической кәлі тақсан, бұл чуттартан саяпканы хомую бүгіні көр біттірі. Үгіс түріппі тоғытын маңнайгы класқа сұрыптырары порталғы кер бүтін түмігер маңнық технической кәлі тақсы ден туханнақ специалистер бәлетелер. Ота хандар бұл лақа туяқтақ кылға әхеға бұл көңілігер саяпканы мусустарттан сағалан 5-ын 30 күнігер дері хомую ұқтыра. Вопрос уйскен биги, эти заявки на хомия мы тен вло мусустар тюрдискунитен бивингетен хомия бут воники часто. Он на тук так салаху ахчон заявка на биедер, уси убеха биги беси ин оту дугар диро хомия бут. Он на хомия баран оту ин оту игар биги бу бул турбут хатчага бигер гитиллибитен кенитен икис күнүгер генератор случайных чисел через жеребьевка на уровне. Олог интернет того госслуга КНК Беджонга биги кинер заявкалар неме ылабыт, кинер заявкалар кумагынан агалан биги инспекциялар бутер комитеттер бутер агалан бийликтен сөз. Гражданский активист күнүгөрсөп түбөгөндөрүн Москвага саха сирин бастаяны берестебитель Андрей Федотов саха студиондорун кытта көрүштү. Айтал ыччат камсаанын члендери онна Питердеги Сайды Холбоук волонтерская рота ден бүтүн Россиядагы камсаанын социалдык проектин опыттарын билендирдилер. Санаттакка саха сире волонтердер көтөлөтүн экинчи хүрбеллака агалабыта улуу көйөхөттөн 5 жылыгар республика онун Ржев районунун көгүлөһүнүн саха снайпери Советский Союз герои Федор Хлопков атынан ыччат баянынай патриотической лагыр арылууда. Отун көрсүүү кемигер студиондору юридической уна социальный өтүнүн өйүр вопросторго коюдатылар. Салгы республика историятынан бетин терехине квиз оню болла. Международные отношения направления авиаэнергии вы на тебе Андрей Сандоминович, бо блин Украина была турар событие ту на тон вопрос по ней там. Бо бегун кун ту на бем клиент маглор гар активный был мне на грех мабару. Манек кепсети ты мне гунем был лагана отбах вопрос туро рохтер сеп чатчо на нол оно истемит бхи была бевит удевити тутто киндерга был лагана бхи бевит эмия отбах субевити на мавотен беревитен улахан тухлах кепсети был лагана тех мару. Намнар сүз ытык сирге хөгөрөлөр. Маннык тарыхын тойдугар асыен ороттарын культуратын нэлестеветин итенне саха автономията төрөтөмтө сүз сылларгар олоораны дылыга. Нам жана хергете төгөрүк сылустата сүз ытык сирге хаджыктара болгом толорун тухайыктыра. Сүгүрүү сиерин томун тутухан салама уран алаажынан күндүлөн ону теңе ытык сираттынагы сири отур астыктыра хомуйоктура сөргүтүктүрө. Мрыек автордара Прокопий Дрехинской бежали атынан олун кожетин хеттере, бир онук тарыхынынын комсомол болосатыгар Себет булаган көмүскө жоройдырганан себекки жербет нурдулар тарыя карын растан комуян субботуниктатылар. Бастыгы барайыгы арыы Максим Кирович Амосов да дедугар хатырыктан сагаламыда кене болосатыгар сүгүрүүттен. Ону тенге өсө 11 сүгүрүү болла. Бу намыт сиригер уотугар бар нехелектерге. Ону тенге оттон салгы республиканнан бу проект бут тенен сайдан ияктаг оны өсө да буланар баалар. Таттага ЕСЛ-ын үленен руйду бүттен улустағы форум беттерехін нәқті қастан. Бұнығынан сейлі келер сөжекі көрім. Талбаталаннақ истеннеңнер меніге састақ елер аты тұту бұстапқаларығар жон тоғы ұрығы мұхынна. Ол балар қыбыдық нематнан текпет саңа падын оларын кәлбі тәрі кейі барыта керексі көрді. Ис қоғаны бұдлағына бігі бұдыргі әбігелер бет. Маннык көмүлөгү хокко асастанан олорбуттара уонна улланы бу маннык биги төрүт ихиттер бит төрүт туттар ихиттер бит манныктар диен олорго үйөрөтөр итер сылла. Элбех оголо кыйы маавра бир кине текпит таңастырынан тыылырын серге тута сакасылар бээ жарыктаак кийеха маннык терехин тухалаак бөгө буоллага. Бүгүн бул каладайдарбын агалдым эңердилер кай хакас бөгөдө кидик болла барын нөмербин улалар.
Туры күлтін кәлбі тәлбәх оғылығы дәрия Анастасия Потапова кулон тұтарыға социалның қантырағы түйірсен үлеті қамнаға дәтемір бет. Көріғы бәтері әттігер менігі стуарттыра қамағатық атыға бардылар. Атыны келлері атамын, соның сата атамын, араны атыны оңыратығын. Туарттары 4 вкуса, алттам таннаға мен ұрық күнсіп. Креативный индустрияға тахарылақты көлелер Камилео компания иелері той ехеті оңырарғой өретті. Саңа сатабылы бағылыр бағылағы е, әлбәк болла. Бүгінгі тарахын істемен әрдеттен хоруттаран кәлін олары бұн. Бәбір бұн қыры тариялачқы оңырылары бұн. Осы онны бұ өлелер қаракей соусниктақ комплекте. Мәндік оңырықпын бағыр бұдым ратты. Қоракқа оңырылдырын істестемен әмсірер әдіп. Онда бұл кәлемін жабаға ханабын толырылыр. Парикмахердар, визажистар үлелері көстіу ұргуйда. Кереңардар баттақтарын сәбелелерін оңыттыра от фотозоныларға тұта қартысқағы түстілер. Бұтта мандық күнне ағылықтың қыратық сергесе тария мандық кәлен оңыттырыр шөй бұлладе. Сонын. Бұл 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 тәрәхін бұстар бұғағын сырдаттыбыд. Кен қабаннақ форумға иелер үгіз үтіөні түстетілер кәскілләғі тұрымнатылар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидение тә татта. Жукускайга аутизм ден седах диагностах оғылыр ұрғыдырын бұстапката субота күн Россия Министериум исторической парка ғытылына. Тәрәхін особый ребенок тенемтир өретір кен көғыләхіннен ғытылына Құмайоғын республикаға мандық седах диагностах оғықсаны әлбей тұрар. Кенелер обсастываға Джон Сергер Тотугартолу бақа ғыджаларын онна нәхилене түттен болғымты күйірерін тұғығыр мандық қаваннақ тәрәхін ғытылыр. Аутизм кематын тарқатар күнгі бігі выставка оңырды бұд. Бұ оғылыр бұд ұрғыдарын жон жүйлігер тахарды бұд. Опсайынан қолан 6-10, 7-10 оғы жарықтанар түгірік сылғы. Арас бозраста хоро оғылар кәлін жарықтаналар, хороқтыр ұлысқы төттірі барандар, жәдіргер жарықтанан баран кәлінлер результаттарын көрдірілдір, әбі рекомендациялан баралдар. Бігі кеметігер дефектолог, логопед, онна психолог жарықталдар. Ырыларым, ымыларым Бұқұрдуға Атамыт Республика тағымнақ конкурс ғорны ұлығын бәржігісті ағыр ұтылынна. Тәрәхін Республика Народный Артығы Раисы Сахарова сырдыға тұғырананыр. Ырыны өрі тұппыт жоны түмер түрдіс төгілін тәрелі бітті үлге өрі боларын құрдық сәргәқті көрдік тағымнақты ғыдылында. 16-лардан сағалан сағыттан қатшағы суық республика расмынлығыттан 35 ырыны ұмы ұңысты бұд. Раиса Захарова сүйдіт аланығар сүгірер жон қыдынылар. Бұл Раиса бұд нұрот талбыт ұрғыты болады. Ағамары кененеттін тоқтан үгірен кәлбіппейд. Оныттан бұл кене ұрғыты білінген ғылы қолбыра тоқ. Үллу тұралдар болады жа, оны састырттан қолы бұра қатшағы оқ. Кені кең қоң далағынақ қолығын наға сөға өміне сән әрі істеледім. Бұ күрді күрі оңырылары біліңі әдер үтчаттарға өміндіптін. Бұ сақабыз үріңі сөбілігін сән әрін істер жонныңға наға үшігей бұл тұвақ болар қолы бұра. Позитив қолы бұра. Қытачылар бары даманы қоластарынан көрөтчілері доғыттылар. Жүйлер сүбе бұғарытынан қылан атқа айнынан өе бүліттен Ариан Федоров болла. Ордық біттен кенер ғаларға үрдеған үгірген әтергелі бұл телевизорға да болын, радиоларға да, радиоға да болын үрдеған бейірен істер ұраладақпын. Ол ұраларын үрдеған есіс біттен дұғайан ұлығын бәем осайынан кенер ғаларын. Кәріқсі білләғі ден байылғы күреске 9 әдер жон кәлбеттер. Бұ Раиса Яковлевна сағыттан тұтылуға суық, саға таптыр ұрығыты боларын. Оны серге ұрғыларым, ұмыларым күрәқ инне келәғін тоғылур. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михуытта, Гуарнай бәрдігістәғі. Саха сірін үдінен білетінер аға күнін көрсі бүлі ұлығын бағылыға Сергей Винокуров ұтық аға бәлені чинекен әлеген бұчотта ғылықты оғыр тыл үлібетір әнігір Николай Ивановқы тұтырды. Николай Прокопьевич өкінді Чернышевскай участоктарғыр холкоз бәрсідәтілін сол бұя атчытынан үлетін сағалабыда, онтан салғы сүрбе ғылыстатта Степан Аржаков атынан сопхоз управляйшойынан 9 тыл директор сол бұя атчынан тағарылақты білілі. Етікімдерге әдделейіне үлі бұланың қоғарын ұрайуын республика қоталығыларғар бастығынан аттадыра. Николай Прокопьевич кәргенінен Харитины Спиридоновнылын үйен арықтан ұрдық кем ұстата жолдақтығы ұлылыр, түйет оғыны төретін күн бүгін сеннер, қос сеннер тапталыларғар ұғыттанан бұ жоғым сас көктемелер. Кенлер құрдық үләне өрі тұппыт ұтық жон кәнчәрі чаты итиге, өретиге үтіе қолы бұр болалыр.
тоғын түрпі тейдім. О, мәқсін тоғыны тейді. Тейкен бақшаңы тәңгілі робот. Қылабынай олар бұд әтәңгі айтылар бар. Оны тұн. Бұдыр қолаққа үлі дейін бағамы. Дағаны тұн үлдәвік біттағаны. Ой, жүйеттігі елі ақтық. Күйісті ақтық, сүрақты ақтық. Үлелен қамсан олар бұл кейі. Үйе білуге бойын бөғос Василий Степанов бұчығырыс біргігер, онына Саха автономиеті түріттімді сүйіс ғыраналақ республикатағы қапсағай күріға өтіліні. Мұнна ұстар біліқ бөтсірілді. 16 улустан 10 жокускай кураттан оғолар, эрджоннар, 10 бетерайнар уапсая 174 бағас кирістілер. Хеттон бескеді адлы мейлеуміз панетерілі тұрылбұт ұбаға бір еға ойнану. Онна хеттон бестен үйе улус жүгі бір нехілеген бағалықтары. Онна абағалық бұт ұлымысымен айш күттіған бұйантығынша рас қатшыннан бір еса ойнану баға. Күріққа мөкке ортақ сұртүгенерден камералақ алта волонтер үлеләді. Именно оның моменттары бұтаныларға қамса атағаны жейінен қоғаған камера өт. Но оның бардың тұтағаты өт, волонтер дүкәлдік кіргіттер бары. Оның мәхіші дүккәстер болла, мен камера бар. Оның барар, оның ұнырағыңы декеннен қайдаратын қайсық болақтарына атын камераннан көрілдір. Мұңтур қайылақ үрдігадың бұйылғы күрекқа ұсалданылығыттан сылдар 15-тен үйе аяғанға бастауыт Евгений Алексеев. Бірек кесім өте ғырқан бұла. Бірек өрінгі жүпчеге көтті күнан баран. Бір барды ғырқан болар. Сауатты барда тем болай кейім. Мені мәчуг асты барығым болар. Бәуәбінің шөтік бір сәбет, түстігудің бір сәбет. Просто кені білі әрді тәңге. Минар бес қуаққыл бөң ұрды. Олейін бар қылай бұт болуын хөп. Сүрін беріз пробокс масынаға хайынын күйілақтар үккерділергір сәребей тәрдің бағардылар. Оныға бейін сәттек елі аяғыңы тұсты бұд үйе білуді дүкіні елегіттен Борис Тарасов болла. Мен қайдары қомай ғана аудым. Алтыс бітегенен аға болла. Башты бітегері. Бітегері болдық бар бағы өлейбі көрдік. Қомай ғана аудым. Испер. Болар болла. Чағылғай күйін күрсігілері үгіз кейі интерегерген қапсағай сәңәрәтшілері мұстан трибуыны 2 күні бұға толыру тұрды. Валерия Золотарев, Александр Адамов, Саға телевидениета, Үйе білу. Бұл жастағы сонымын тетеннек, әтәңге болың.